Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo. Omorpur wo Tripura Motha ni brouh rao BJP yo surrender ri ha, surrender khe ha hing ye thanng ye hah ha hing samo ni kaukma no brom nang chini MLA bahchanai Osiram Reang bung srai srai khe press meet khe sakhnari ha. Bini mkhu dei khe nang raisa chiti paithe jora khnanai ba panda wo nang joto no kaba ou. Actually sir, chwng social media ni bisingtwi khe apni songno je khobor mamani, Mokarai para o Tipra Motha bai oinaino political party o ha ha hwnwi khnamani, abo bwswk kwbwi? Puila no khakchangma hambai ma rio press media rok no. Tini chwng ro o achouklaima khe bo se chini 42 Omorpur Bidhan Sabha ni bisingo, miya ni je chwng press media o nugo je Tipra Motha ni panch poribar 35 voter thango hing ye je Mokarai para ni Udoiram Reang je samo. Udoiram Reang kha Tipra Motha ni kuno bung kam tang ya kho, bung skang chini IPFT. Bung IPFT khe se tini Tipra Motha ni mung no hamya khe hui tnamo. Betha khe chwng Omorpur ni Tipra Motha ong ye chwng betha khe kha dukho nang ou. Mang himle tini thanha ni lama bubagra je Greater Tipraland saing ye tongmo. Tini sara Tripura ni Tiprasa rok no thanha khe tongphi jaga se. Bung kuno Tipra Motha ni sodosyo se ong ya. Tini Tipra Motha ni mung la ye, tini bung IPFT o surrender rimo. Abo betha khe chini kha dukho nang ou. Karon kha bung bodi khe samo chaya. Bini abo kau rok no bung risa la ni thung. Bung kha keha bini IPFT ni kuno yakari tongmo. Kuno bung no aro jaga sujug subida ri ya. Ei phago tabuk o BJP IPFT tre pha hom ha sorkar. Abono tre keha, tre ha bung aro jaga sujug mema bo pano tini Tipra Motha ni mung la ye, tini aro IPFT thangmo. Bini abo betha khe jonogon rok siya phungmai ou, abono chwng sirema bo pano tini chwng press meet ma khe ha. Acha, sir, tei kisa nono swngna muchungma khe omo hai se, je babe nirok no beaini babe nokni je babe gujob sorai tongmani, o gujob sorainai rok no le nok media ni bisingtwi twma kok kwchar rani muchung? Chwng chini media ni bisingtwi kwcharna muchungma khe obo hai se, je gujob soraui tongnai rok no kwcharna muchungma khe, gujob sorainai rok bises kore tini buini dalar ong ye, tini Tipra Motha no bangchur khainani bagwi borok obo hai khe gujob soraui tongo. Chwng obo hai gujob soraimo bai chini Tipra Motha bai ya, chini Tipra Motha khe kwrak wngnai. Obo hai khe gujob soraui tongnai rok salsa ya salsa le bo bo o ha ni bwsa wngwi tongo, bo bo bukung bara, bo bo salsa si painai. Abo se chwng borok no kwcharna muchungo. Next time o obo hai khe tang thung, chwng o je press media ni bisingtwi bono kok kwcharo, bono ya, joto je gujob soraui tongnai no, borok no bo obo hai kheno chwng kok kwcharo. Hambai sir. Tre video kta mai sohnai ba panda wo Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di. Akhe che video rao wo hoih ye kari nchungnai tong se hing khe bo aini screen wo number ri ye tongmo Facebook, akhe WhatsApp wo nang hoih mai ou, akhe krung ye nang kari maimo ong ou. Khakchang.